ang puila saun tini tipramo thawo chinoroni Mongia kami blog ni advisory committee ni BJP ni advisory committee ni khoroksa adong member Somendro Dev Burma tai bukhuk Priya Dev Burma borok 14 family ni 33 butar tini bubagrani loge tongsinai bubagra bai tipramo thawo tonglaisinai thansao phailaisinai palkhe greater tipralen ni choba khaisinai nei borok tini bubagrani banarom phaija takuk tai bukuk song je nai tongnai social media o jora tai krikha norong nukhna BJP ro tabo bo hai obostang toka Krishnapuro sabo ba chanai BJP ni abo poronto se tabo thikri khuborok borok na BJP ni leader kotor rok Tipramo thania kongo kalai tongo chungbai election sidi chung election yangke chungpai nei kha chung BJP sarkar tai tongoi manliya BJP sarkar kamai thangnai kha chungbai norok election angchide nei bobagra bar ekta kok sai tongo o thinango chini tipra sarok no muthangnani lama khalai kang thangmaya sak bole kebu bai tai alliance ingya norok palke tini phaima bai norok age phaima bai asukte bubagrani bangka tabo bubagrani yakongo kalaima tongo BJP bubagrano sapung horpung phung saridipor phun khai masungo bopro alliance sinai nungtamo nang tipra sarone taitamo nang kho ane bubagrano tawo phun khai singi nang chini kaisane nango chini ha nango tipra saro yognani nango eta tipra le mandani nango aboni bagai kharapta CPM ta tongsiton kharapta BJP ta tongsiton kharapta IPF ta tongsiton phaiside bubagrani loge tabuk nu chini paithakni lama tabuk nonglai chini paithak sing yognani lama aboni bagini chung tabok kami tini norok khana ta singo 18 mura BC obo 29 Krishnapur বিধানসভা এলাকানি বিলাদন পাড়া 41 মাইল দাইনি নর রায় হামসা পাড়া গোবাং জাগনি চিনি ওয়ারিয়র্স রক লামা কাচাল হিমলাই 15 কিলোমিটার 16 কিলোমিটার হিমলাই মেন সাবনি বাগৈ টিপ্রা সারনি বাগৈ ও হানি বসারন ম থাंनायनि বাগৈ হাকে হিমলাই তঙ্গ সিংহর তংনাই রক চিনি বকনি বাগৈ প্রার্থীনি বাগৈ সাব বুট বাসানে আবো কতরিয়া চিনি টিপ্রা সারক তাবুক Huda piyok jakna abusi kotor abono na harini chung tabok tini chini dara song phaikya chini basi song phaikya borok phaima bai chini tebo phan bangkha maharajan bo tebo phan bangkha obhai keno কিছু দিন ni bisingono কয়েকটা দিন লেখাও ইষ্টং দিনরক উল্টি গিনতি সুরুঙ্গি থাকা কয়েকটা দিন ni bisingono chini constitution solution chino marinai chini tiprasar mothang jaknai obo nai buma sijaknai norok jabto tipramo thau tini tongnai rok tipramo thani warrior ungnai rok norong ni bubung hainong rangchakni aikhor bai sijaknai thinango chung motai chai thangibo thoi thangibo imang chai thangibo rangchakni aikhor bai chung sijaknai chini hanamo thangi kalang thangmangka chini bubagrani loge chung himi mankha bubagai baksa chung khorangti saka nei abagai borok bai chung homni no tongnai borok ni suke duke homni no tongnai ni borok no chung bubagrani khoroksa warrior rongoi borok no chung lam sogina kha norgono jotonon hambai Tipramoto long live BJP ya kai phai chini tipramoto join khaine takuk sono lam sogo BJP ya kai phai chini thansani marego phai nei rongno takuk bukuk sono lam sogo tipramoto long live bubagarni BJP greater tiperland sunam nai bubagarni BJP greater tiperland sunam nai bubagraki tipramoto ki bubagraki Ang ini jauh parti Kaimani BJP Kaimani Malokha chairman mana joton chairman anisti harna bawa hai kecuali asal dini 30-35 bosor jaboti ari birgi kai mo kini obo bobagrana chung agai chung o je bobagrani je thongdo je dofa chung honglama chung naharai nung chung tisanan bagi chung hamjagina asuk jaboti chung haiya tongmani chung tabkha hamjagoi chini tibrasa ni bagai chung hamjagi chung thakya non mukbok